know I want your love. Your love will send me for somebody like me. Come now, follow my lead. So I may be crazy, don't mind me, says boy. Let's not talk too much. Right from my waist and through the body on me. Come now, follow my lead. Come now, follow my lead. Prepáč, býva to rytmická vražda. A teraz si dosiahol štádium, kedy už namíženo. Si dýchom ani nestíhal dobehnúť svoju gitaru. Splašili sa kone. Chcem, aby si víc trénoval rytmiku a teda, ale za mě máš krásnou energii. Zase po dlouhý době jsem zažil to, že prostě někdo přišel a dává mi ten song přímo mě. Cítím, že jsem tady prostě s tebou a akorát zrychluješ tak moc, že jsi mi prostě utekl někam pryč. Ale já doufám, že se časem zbrzdíš a že si to užiju. Děkuju moc. Že teda si vlastně povedal, že se ti to páčilo, hej? Hej. OK. Hele, zpěv. Vůbec to, jak působíš. Výborně. Děkuju. Ty jsi už jenom přišel a já jsem měl úsměv na tváři. Jsi prostě sympatický, strašně sympatický, pěkný kluk. Ale mně se to prostě líbilo, já jsem se bavil. Děkuju. Chci se bavit ideálně ještě minimálně jednou. Ja si myslím, že čo sa týka tejto piesne, toto nebol tvoj deň. Ja teraz som v rozpakoch, že či sme my štyria sedeli na tom istom vystúpení, pretože evidentne ja s Katarínou asi áno, ale tuto dvaja českí kolegovia sedeli niekde úplne inde, na inom vystúpení. A ja si myslím, že tam bolo všetko totálne diletantské, amatérske a spev už ani nehovorím, pretože ty nemáš na to vôbec, akože aby si hral toto, netancovalo, to nefrázovalo, hlas ani nehovorím. Jednoducho, pre mňa to bol totálny p***er. Ako... Nefrázovalo? Všetko zle. Ideme hlasovať. Za mňa áno. Ďakujem. Za mňa jo. Ďakujem. Za mňa nie, prepáč. Ďakujem. Ja hovorím nie a teraz nám povedz, koho si vyťahol. Mně? No, já. No yes. Tak vidíš, dobrá yes. Volba. Teda samozřejmě, hele, jistě chápeš, odřené uši. Jo? Tak děkuju jo. Moc. Jakže odřené děkuju uši, odřená hlava, kompletně všechno. Ahoj. To příště na trénink. Snaž se, čus, díky. Viete si ho predstaviť někde ďalej jako padle? Jo. Trebárs. Nie, ja nie. Toto do finále? Jo. To by bol prúd jak prasa. Ten drive tam bol úplne super, energie. Toto bol drive? Jo. Takto sa mu triasli ruky, ledva to dával, rytmicky plával a všetko. Jak to znišlo? Vidíš to, kde je česká populárna hudba a slovenská? Jaký je v tom rozdiel? Čo si budeme hovoriť? Čo si budeme hovoriť? Cože? Jasne, ale a proč teda všichni Slováci hrajú v Čechách? Všetci ľudia budú bratia. Ja hrajú v Čechách. No lebo konečne počujú normálnu muziku, rozumieš? Keď nepočúvajú vás, tak musia mať nás. Oni nás tiež musia volať sem, chápeš? Dobre, takže na Slovensku... No ja, počkaj, my ich to dáme neurazil, ale my v Slovensku sa delá umiení a do Čech sa jezdí pro peníze. A za holkama. My sme modernejší.